2 meter 35-mullu periaqqaartussaq siulleq Miilu Olsen Uummannamiit. Portusulissaanut inissillualaariarlugu periassaaq. Dommereqarminut takutippaa ilumut portussuseq taanna tikinneqarsimasoq, 2 meter 35. Misiliineq siulleq. Aamma siuliani piffissaliunneqartoq minutsini pingasunik sivisussuseqartup iluani Miilu Olsen piareersarluartarpoq. Tassa 2 meter 35 maanna tikippaat, marluinnaapput Miilu Olsen Uummannaminngaanneersoq kiisalu Nikas Clausen Ilulissaninngaanneersoq. Apeqqutaaginnarpoq taakkunani sorleq ajugaassanersoq sorlerlu sølvinnakkumaarnersoq. Taamaattoq tamarmik kangusaat kusanaqaaq. Anguniunnerit aqqusaareerlugit finalemi peqataasut tallimaasut iluanni taakku marluullutik maanna kingulerupput. Miilu Olsen. Tassa assigiinneq ajorput perialersut piumasarisagaat, ilaasa piumasarisinnaasarpaat. Inersuaq isersimaffigineqartoq nipaarulluinnassasoq. Ilaasa kissaatigisarpaat ersaartaalluni qiimmassaasoqassasoq. 2 meter 35. Miilu Olsen. Aat. Tunngilaalaarpa annikitsuaqqamik. Aamma dommeri ussersorfigivaa. Annikitsuaraaraannannguamik attunngilaalaaraa aajuna. Aajuna qivi, ai. Centimeteriunngikkuni immaqa millimeterpassuunngitsoq taamaallaat amigaatigivai 2 meter 35 eqqornissaanut pissilluariaruni angusinnaarpasikkaluarpaa Miilu Olsen. Periarnerit aappaat suli marlunnik periarfissaqarpoq, una iluatsinngitsuussagaluaruniuk suli ataasiaqqissinnaassalluni. Pissanganaqisumik unammipput Miilu Olsen aamma Nikas Clausen. Periarnermi siullermi minutsi sinneruttoq periarnissamut piffissaliunneqartumi Miilu Olsen periarnikuuvoq. Aat. Ai, taanna inornerullugu siullermorninngaanniit. Siulleq centimeteriunngikkuni millimeterialuinnannguani eqqunngilaarnikuullugu una alaanneruaa. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Piffissaq taanna atorluarlugu anersaartorluarluni piareersarluariaruni soorlu angusinnaassagaluaraa. Miilu Olsen. Uummannaminngaanneersoq. Pingajussaa. Periassalluni 2 meter 35 piareersarpoq Uummannap timersortarfiani. Suli piffissaqarluarpoq. Uani misiliinerit pingajuanni piareerluarnissaminut. Dommerip tallini kivippaa, tassa minutsi ataallugu piffissarilerpaa. Kisianni minutsi sivisuoq nukinngusarnissamut suli maannamut pissutissaqanngilaq. Tassa misiliinerit pingajuat iluatsinngilaq. Taava peqqutaaginnalerpoq Nikas Clausenip Ilulissani iluatsissinnaassaneraa. Aajuna kulturip illorsuani. Piareersarpoq Nikas Clausen, 2 meter 35. Misiliineq siulleq. Tassa peqqutaaginnalerpoq. Sølvi imaluunniit kuulti Nikas Clausenimut imaluunniit Miilu Olsenimut tunniunneqassanersoq, kisianni tamarmik 2 meter 35 iluatsinngitsuussagaluarunikku periarnertigut naligeeqqeqqissaarlutik inissisimapput. Taamaattumik ajugaasussarsiornermi appaallatsitsisoqartussaassaaq 2,5 centimeterimik. Kisianni takoriartigu Nikas Clausenip 2 meter 35 angusinnaassaneraa. Suli piffissaqarluarpoq piareerluarnissaminut. Suli piffissaqarluarpoq piareerluarnissaminut. Nikas Clausen periarneq siulleq. Dommerit tallinik kivippaa tassa. Piffissaliunneqartumi minutsi ataallugu piffissarilerpaa. Kisianni suli piffissaqarluarpoq. Aat. Iluatsippaa. Tassalu Nikas Clausen najugavoq. Angutit inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni. 2 meter 35 tungaanut ingerlanermini. Misiliinermi siullermi tamatigut isimmittarlugu. Taava nammineq aalajangersinnaanngorpaa ajugaareernermini misiliinissamini portussuseq qanoq ittoq misilinniarnerlugu. Suu. 2 meter 37. Nikas Clausenip misilinniarpaa. Kakkaak. Tungaatsiartorsuaq. Suu. Tassa Nikas siullermeertumik takugaluarlutigu assut. Suu. Tassa ulluni siuliini pissartanngortut Nuumminngaanneersuusartut. Aamma Uummannap sulluamiut ajugaasuusartut. Unammersuarnerni siullerpaamik Ilulissarmiut ukioq manna kuultinnattortaqarput. Suu. Aatsaannguamik 2.35 isimmeriarnerani attorluartorujussuugami soorlu 2.37 aamma iluatsisinnaassagunarsigaa. Kisianni assaportoq. Suu. Taamalu aamma arpalersornera ilaa naatsigisoq. Suu. Aamma teknikkia ajunngivippoq. Pisseriarnermini tunnissaminut. Nikassi 2 meter 37-mut periareeriarpat taava arnat inersimasut unamminerat aallartissaaq. Ullumikkut unnusserujussuarnavianngilagut. Aap, suu, tassa. Unnusserujussuarnianngilagut. Torluut. Aat. Ai. Ala. Uniulaarpaa. Angugaluarpaa. Taamaallaat qaangilaartoorlugu soorlu. Aajuna. Takussut. Angugaluarpaa. Ila. Uniulaaginnarpasippaa. Kakkaak. Tassa kisianni killiffiit ajunngitsorujussuuvoq. Assut. Aajuna Malakias Jakobsenip tappinnguarpiaq pinerani immaqaana assilisimagaa. Aap. Taamalu tappinnguarpiaq pinerpiaani assilinissaa ajornakusoortigisoq. Suu. Arlaliarlunga assiliiviinnarmik assilieriartarnikuugaluarama. Aap. One foot high kickertuni imaluunniit isimmitseriaatsini assigiinngitsuni. Naamik iluatsinnissaa ajornakusoortorujorujussuuvoq. Aap. Angoqqavaa tassa. Suu. Isimmitseriarnermini utimut tunnissaminut assut teknikkigippoq. Aap. kingumut suli uernera. Suli takunngilara. Tunnerliorneraluunniit ila. Taava tassa ukua unammisut isiginnaakkagut ulluni siuliini pisut tassa KNR-p YouTube-imi kanaliami taakku ilioqqarneqarput tassa piffissaqalernermi isiginnaaqqissinnaallugit imaluunniit allanut piukkukkaanni allanut takorusuisoqarsimassappat ukuninnga unamminernik isiginnaarutissuttoqarsimassappat taava ilisimatinneqarsinnaapput uku unamminerit KNR YouTube-imi kanalianut ilioqqarneqarput tassanilu isiginnaarneqarsinnaallutik qaqugukkulluunniit. Dommerit tallit tikivippaat tassalu 2 meter 37-mut periarnissaminut minutsi ataallugu maanna piffissarilerpaa. Siulleq eqqunngeqqalaariinnarnikuuaa. Taanna inornerullugu. Suu. Pisseriarnermini arlaatigut iluatsumik pisseriarnerpoq. Suu. Aamma tunnera siullertuulli tulluartiginnginnami. Suu. Periarneq kingulleq suli periarfissarivaa. Tassa nukappiaqqat angajullerni pissartanngortut isiginnaarparput. Tassa immaqa siuliinilluunniit sanilliullunga aana arpalersoriarfissaa naanneruleriarsimavoq kisianni kingumut alluallalaannguarpoq. Niklas Clausen, angutini inuusuttuaqqani ajugaasoq. Periarnerit pingajuat. Piareersarnerani tulleriinnerit taagorsinnaavarput. Jakob Skade nummer 5-inngorpoq, nummer 4-voq Arne Thomsen Ilulissat. Bronzennappoq Mads Thomassen Ikerasak, sølvinnappoq Milo Olsen Uummannaq, guldinnappok Niklas Clausen Ilulissat. 2 meter 37-mut periarneq kingulleq. Soorlumi inussanngikkaluaraa. Ilumut. Aamma nissut qasulernerat apeqqutaassagami, pissinnerni siuliini portugaatsiartorsuarmik pisseqattaarnikuugami. Tassa iluatsinngilaa. Kisianni tassa pilluaqquarput. Niklas Clausen. Taava erniinnannguaq arnat inersimasut unamminerat aallartissaaq. Tassa arnat inersimasut kattornannguaq unamminissaat piareersarneqarpoq. Unammisussallu aqqi kattornaarsuaq aamma takkutilerunnaarsipput. Unammisussaat Nuummi Uummannami. Nuummilu Uummannamilu taakku aallakaatinneqassapput. Unammisussaat tassaapput Heidi Jørgensen Ilulissat, Paninnguaq Emerson Kvist Uummannaq. Taavalu Hanne Mathiassen Ikerasak. Taavalu uani nalunaarutigineqarpugut Nuumminngaanneertoq Kimmernaq Josefsen, tassani unamminermi ilaassanngitsoq. Taamaasilluni unammisussat arnani inersimasuni pingasuupput ukuusut Heidi Jørgensen Ilulissat Nuummi Inussivimmiit malinnaaffigissavarput. Taavalu Paninnguaq Emerson Kvist Uummannami, Uummannap Timersortarfianiit, kiisalu Hanne Mathiassen Ikerasammiit, taanna aamma Uummannap Timersortarfianiit malinnaaffigissavarput. Arnat inersimasut aallartissutissaat tassa 140 centimeterimik portussuseqarpoq. Dommerit unammisussallu piareeriarpata tassa unammineq aallartittussaassaaq. Ja, tassalu arnani inersimasuni siullerpaalluni periartoq tassaavoq Heidi Jørgensen, 140 centimeter aatsaaqqinnaq iluatsillugu. Tulliulluni periartussaq tassaavoq Paninnguaq Emerson Kvist Uummannamiit. Taassumalu periassavaa 140 centimeter. Uummannami Paninnguaq pereerpat piareersimassaaq Hanne Mathiassen Ikerasammiu aamma Uummannamiit. Ala. Paninnguup periarneq siulleq iluatsinnginnamiuk. Taamaasilluni periarnerup aappassaa massakkut piareersarfigilerpaa. Tassa takusinnaasatsitut paniata Petrap oqalukkaa. Anaanani kaammattorlugu arlaannik siunnersorpaa. Ja, periarnermilu aappassaani Paninnguaq tukeriakkani, isimmeriakkani iluatsippaa. Taamaasilluni tulliutissaaq Hanne Mathiassen Ikerasammiit. Aamma taassuma periassavaa 140 centimeter. Tassa ingerlaannaavilluni 140 centimeter siullermeerluni iluatsippaa. Maannakkullu unammisut pingasuinnaagamik qullasissuseq 5 centimeterimik qaffanneqartartussaammat, taamaannakkut Heidi 145 centimeter siullermeerluni tukeriarnerani iluatsippaa. Taavalu tulliuttoq Paninnguaq Amundsen Uummannami 145 centimeter. Tassa Nuummiut piareersimangaatsiaramik siulliulaannguatsiarput aallakaatitsinermi malinnaaffiginngitsuukkatsinni, kisianni aatsaannguaq Hannip isimmitseriarnermini iluatsitsivoq. Tulliupporlu Paninnguaq Amundsen Kvist Uummannaq isimmeriassallugu 145 centimeter. Ja, aammalu Paninnguup periarnermi siullermi iluatsippaa. Taavalu periartussap tullia Hanne Mathiassen Ikerasak. Periarnermi siulleq iluatsimmagu. Maannakkut Nuummut Heidi Jørgensen 150 centimeter periartussanngorpaa. Aamma taamaasilluni Hannip periarnermi siullermi iluatsippaa. Tulliullunilu periassaaq Paninnguaq Amundsen. Periarnerlu siulleq iluatseriaramiuk. Taava tulliuppoq Hanne Mathiassen, Ikerasak. Aamma ajornartorsiutigiunnaarnagu Hannip 150 iluatsippaa. Taamaasilluni qaffasissuseq 155-imut qaffanneqarpoq. Siullermiillu periartussaq siulleq tassaavoq Heidi Jørgensen. Aamma oqaaseq naammassiallanngitsoq. Siullermeerluni iluatserikatappaa. Tulliuppoq Uummannami Paninnguaq Amundsen. Uummannaminngaanniit aana paniata filmiliorujorpaa. Ja. Immaqa aamma livertoq. Ila. KNR 3. Paninnguaq Amundsen. 1 meter 55. Siulleq iluatsinngitsoorpaa. Immiussaasimagunarmat. Aajuna takutilaarpaa qanorpiaq inissisimasimanersoq. Periarnerit aappaat 1 meter 55-imut. Paninnguaq Rasmussen. Akuerineqarpoq. Tulliupporlu Hanne Mathiassen, Ikerasak. Ajornartorsiutiginngillugu aasiit tuaviinnaavissuaq iluatserikatappoq. Maannakkullu portussuseq 160 centimeterimik siulliulluni periartussaq Aali Jørgensen. Siullermeernermilu aamma tassa iluatserikatappaa. Sekundsiminnguit taamaallaat atorpaa piareerniarnersumik. Suu. Tulliuppoq Paninnguaq Amundsen Kvist Uummannami. Ait malinnaatinngitsoortaqattaarpaa. Suu, sukkagaarami. Maa Paninnguaq eqqarsaq qannalimi tukumavoq. Tassa aamma Hanne Mathiassen angissutsiminut sanilliullugu qummut pissillaqqikkaangami. Ilumut. Maani eqqaasinnaavarput Arctic Winter Gameseqarnerani rekordiusartut arnat inersimasunut rekordiugami 2 meter 39. Joo. 2014-imi Fairbanks, Alaskami rekordiliarineqarsimasoq Melanie Curtis, Alberta Northiminngaanniit. Maannakkut isigivarput Paninnguaq Amundsen Kvist Uummannami 160 centimeter. Ai. Taanna 5 centimeterimik portuliallatsinneqarnera malugilluarpasippaa. Suu. Inungaatsialaarpasippaa. Suu. Suu. Taamaattorli periarfissat suli marluk atorluarsinnaavai eqqornissaanut. Aamma inersaatigivaa. Suu. Uaniuna timip qanoq inissisimanissaa aamma eqqartugaasat ilinnguatsiaraat pissinnermi. Tassami niuinnaanngillat uannut nukiortut timip nukii assigiinngitsut uani pissinnermi assorooqataasussaagami. Periarnerit pingajuat. Paninnguaq Aamusen Kvist, Uummannaminngaanneersoq. Aamma pingajuat iluatsinngilaa. Suu. Anersaatigertusippaa. Suu. Taamaasilluni tulliuppoq Hanne Mathiassen, Ikerasak. Taava takussavarput piffissaq qanoq sivisutigisoq pisariaqartissaneraa 1 meter 60-imut isimmissinissaminut sekundit. Suu. Taakku Heidilu unammivissorniarpasipput. Taamaasilluni Nuummut nooqqissaagut 1 meter 65. Periartussaq siulleq Heidi Jørgensen. Aamma tassa ingerlaannartumik iluatsereertarpaa. Tulliullunilu periassaaq Hanne Mathiassen, Ikerasak. Arnat inersimasut unammisut isiginnaarpagut. Maannalu unammisut marluinnanngoqqapput. Unammisut aappaat Hanne Mathiassen, Ikerasak, 165. Aamma ajornaquteqanngitsumik iluatsippaa. Taavalu 1 meter 70. Maannakkut. Nuummi Heidi Jørgensen. Tulliani Ilulissanit. Ja. Aamma. Periarneq siulleq iluatsippaa. Tulliussaaq Uummannami Hanne Mathiassen, Ikerasak. Soorlu unammiffiat unamminarsiartuaarnialertoq. Suu. Kisianni taamaattoq. Maannamut piffissap sivikitsuararsuup iluani piareertaqattaarput. Suu. Dommerit utaqqisaaginnalerput. Suu. Tulliupporlu 175 centimeterimut periartussaq siulleq Heidi Jørgensen, Ilulissanit. Portusuussaanut inissinneqareermat dommerillu inissereeriarpata. 1 meter 75-imut periarneq siulleq pisinnaanngussaaq. Ja. Kisianni tunnermini soorlu seeqqumi nukii arlaatigut annersiallakkai seeqqua tunnerani sangungajaavikkami. Suu, kisianni inuttaasuli anniarnani soorlu illarnerorpasippoq. Hanne Mathiassen. Aamma tassa ingerlaannarpaa. Taavalu 1 meter 80. Portussusissaa dommerinit naamik aaqqitsilaariarlugu tassa utaqqisaaginnarput. Tassa poortussuseq tikimmagu Heidi Jørgensen periarsinnaanngorpoq. Una periarnertut naatsorsuunneqanngilaq nissuni peqanngimmagu. Aamma siullermeernermi iluatsippaa 1 meter 80. Tulliupporlu Hanne Mathiassen, Ikerasak. Tamatumuuna piffissaq sivisunerulaartoq. Heidi Jørgensenip pisariaqartinnikuuaa piariivinnissaminut. Aap. Hanne Mathiassen maannamut sivikitsuararsuarmik piareerniartartoq, maanna piareersarpoq. Aappalumi ingerlaannaq iluatsillugu. Suu. Taava maannakkut 1 meter 85. Siulliulluni periartussaq Heidi Jørgensen, Ilulissat. Poortussusissaanut inissitsillualaariarlugu. 1 meter 85. Ala. Eqqunngilaalaarpaa. Suu, soorlu inulaalaannguara. Annertunngitsumik. Suu. Inersaatigilaaginnarpaa. Sinneri tamarmik ajunngitsumik inissisimagaluarput. Aamma tårnefiskeri taama oqaluuppasippaa. Sinneri ajunngitsut taamaallaat poortussusaa peqqutaaginnarluni. Suu. Ala. Aamma annertunngitsumik angunngilaarpasinnarpaa. Aajuna. Aamma siulleq, ungasissusaa siullertut. Suu. Immaqa iinnapajaarput ilaa. Suu. Periarneq kingulleq. 1 meter 85. Heidi Jørgensen. Qanorpiarli inissittoqarumaarnissaanut apeqqutaassaaq. Hanne Mathiassen Ikerasamminngaanneersoq. 1 meter 85-imik periarnermini qanoq iluatsitsitigissanersoq. Suu. Unammisut pingasuinnaagami tassa paninnguup peernermini tassa bronze qulakkeereerpaa. Taava uku akunnerminni Heidikkut Hannillu kiap guldi tigussaneraa takussavarput. Ala. Aamma pissangalaarpasikkami. Suu. Tassami kuulti sølviluunniit. Suu. Imaluunniit Tuukkaq. Aap, ila, suu, Tuukkaq. Tuukkaq taanna aamma pingaartinneqartartorujussuugami. Suu. Piareerluinnalerpoq. Periarnerit pingajuat. Ai. Annikitsuararsuarmik. Inulaalaarpaa. Suu. Qanoq inoqqalaalaartigalugu inuttaata takusinnaagunaramiuk. Suu. Nå, tulliupporlu Hanne Mathiassen, Ikerasak, 1 meter 85. Heidi annertunngilaq. Suu. Eqqunngilaalaariinnarpaa. Isigisavut malillugit aamma suli Hanne sukataarujussuanngilaq. Suu. Tassalu una iluatsikkuniuk nammineq aalajangersinnaavaa qullarteqqikkusukkuniuk qanoq qullartigissanersoq. Suu. Aamma iluatsinngilaa. Ala. Uniuinnaraa soorlu dommeri ussersortoq. Suu. Aajuna. Kisianni qanoq attungajavinngikkuniuk saneqqutilaannguarpaa. Talia. Suu. Nalaaniikkami putunguata. Suu. Killiffiup taamaattumik. Suu. Takujuminaalaarpoq. Inorneraa imaluunniit uniulaaginnarneraa. Heidimut sanilliullugu soorlu qaninnipilussuugaa. Eqqugajavippaa. Suu, kingulleq Heidip iluatsinngeqqalaaginnaramiuk. Suu. Tassami. Siuliini marlunnik sanilliullugu kingulleq una. Qaninnerujussuugaluarpoq Hanne Mathiassen. Tassami. Tassa. Iluatsippaa. Taamaasilluni Hanne Mathiassenip pissartanngornini qulakkeerlugu 185 centimeter iluatsippaa. Periarnermi aappaani. Massakkullu qanoq qullartigissanerlugu nammineq aalajangiinnassavaa. Imaluunniit periaqqissannginnerluni tassa nammineq. Kisianni tassa Hanne Mathiassen pissartanngortoq oqaatigineqarsinnaavoq. 1 meter 90-inngooq misilinniarpaa Hanne Mathiassenip. Ja. Aamma soorlu pissinnermini tamatuma nalaaniissinnaassasutut isikkoqarami. Kisianni maanngaanniit Hanne pilluaqqussavarput. Kisianni tassa oqaatigeqqissinnaavarput Pete Rasmussen Uummannaminngaanneersoq. Arnat inersimasut angusaanniit qutsinnerusumik angusaqarpoq. Suu. Tassa Hanne. 1 meter 90 pingasoriarluni iluatsinniarsaralugu isimminniarsarissavaa. Unammersuarneq tassa. Suna? 1 meter 95-inngooq. 1 meter 95. 1 meter 90-imik tusaraluaratsigu, 95-iusimavoq. Pingasoriarluni iluatsinniarsaralugu isimminniarsarissavaa. Tassanilu aamma periarneq. Periarneq ataaseq 3 minutsimik sivisussuseqartarpoq. Tassa angissusaanut sanilliullugu 1,95 aamma portuvoq. Ilumut, suu. Ala. Iluatsinngilaarlu. Suu. Aajat sumut killissimanera takutilaarpaa. Aajuna. Inorpaa. Suu. Centimeterialunnik. Taava tulliullutik unammisussat tassaapput angutit inersimasut. Hanne Mathiassenip isimmeriakkani naammasseriarpagut tulliuttussaapput angutit inersimasut. Nunatsinni unammersuarnermi unammisussat kingullerpaat, tassa one foot high kick. Ullumikkut naggataarutigalugu ingerlapparput. Maannakkut arnani inersimasuni pissartanngortoq isiginnaarparput. Uummannamiit Ikerasammiu Hanne Mathiassen. Periarnerit aappaat 1 meter 95-imut. Nummer 2-tut inissilluni tassa Heidi Jørgensen Ilulissaniit. Nummer 3-nngorpoq Paninnguaq Emmerson Kvist Uummannamiit. Tassa peqataasussat angutini inersimasut one foot high kickimut unamminissaanni piareersarujoorput. Aamma inorlugu. Suu. Aamma qaangigaattarami ila, siumut una tukeriagassani imaluunniit isimmeriagassani. Suu, pisseriarnini qanoq tunerpoq. Teknikkia pigilluartorujussuugaluarpaa. Suu. Inersaatigiinnarpasippaa. Suu. Peter Rasmussenip aajuna inersimasut siunnersortalereersimavai. Suu. Imannak. Ima. Periarneq kingulleq. Hanne Mathiassen, Ikerasammiu. Pissartanngornermini. Aamma unammisaqattaarnerni ujamippaalussuarni pissarsivoq. Suu. Tassa angusarissaarluarpoq. Piareerpoq. Tassaniu peqippoq. Tassa. Taamaasilluni maanngaanniit pilluaqqussavarput Hanne Mathiassen pissartanngornerani. Taava tassa tulliupput angutit inersimasut aamma qutsingaatsiartorsuarmiut aallartillutik taakku unammisussaapput 2 meter 10 aallartiffigissavaat. Kakkaak. Taamaattorli aamma oqaatigineqarsinnaavoq Arctic Winter Gameseqartoqartarnerani rekordit eqqarsaatigalugit. Angutini inersimasuni rekordiuvoq 2 meter 92. Aap. Taannalu 2018-imi South Slaveimi Northwest Territoriesimi unammisoqarnerani Stewart Tororak Alaskamiu iluit rekordiliilluni isimmippaa. 3 meterinngajassuaq. Angutini unammisuni siulliulluni periassaaq Andreas Johansen. Tassa peqataasut tallimaassapput aajuku. Andreas Johansen. Nuumminngaanneersoq Inuuteq Josefsen, Nuuk, Ittukusuk Heilmann, Sisimiut, Steffen Knudsen, Uummannaq, aamma Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Ukua atitaajukkagut ulluni siuliini aamma angusarissaaqattaarput. Suu. Assut. Aamma immikkut taaneqarsinnaavoq una 2-foot high kickernermi nunatsinni rekordiliisoq Steffen Knudsen. Suu. Suu. Pissanganarpoq 1-foot high kickimi Kalaallit Nunaanni rekordimut arlaatigut rekordileriaqqissanersoq. Kisianni una Kalaallit Nunaanni rekordi paasissutissartaa pissarsiarinialaariarlugu uterfigeqqissavarput. Aap. Kisianni pissanganarpoq ukua angutit inersimasut unammisussat. Suu, tassa dommerit allallu aqutsisussat piareeriarpata tassa angutit 1-foot high kickimi finalernissaat aallartissinnaavoq. Uummannami Inuuteq pujoralaajarlugu piareersarneqareeriarmat taava tassa unammineq erniinnaq aallartissinnaanngussaaq Claus Nielsen. Unammisussat isumannaatsumik pissiffissaqarniassammata pujoralaajaavoq. Taava tassa Uummannami dommerit inissiffissaminnik periarpata unammineq aallartissaaq. Marluk Uummannamiissapput, pingasut Nuummi Inussivimmi unammeqataassasut. Taava paasissutissat ukua pissarsiarisat naapertorlugit kalaallit angutit inersimasunut rekordi tassaavoq 2 meter 75, Minik Rasmussenimit 2017-imi rekordiliunneqarsimasoq. Angutit inersimasut Nuummi tassa piareerput. Uummannami Andreas Johansen siulliuvoq. Aamma 2 meter 10 inorsaatiginngitsorujussuullugu. Suu. Taavalu Inuuteq Josefsen. Taavalu eqqorluarneqangaatsiarnikuummat soorluuna portussusaa ilumut taannaanersoq uuttorneqalaartussaassasoq. Antap inorsaatiginngitsorujussuugamiuk. Suu. Nikisingaatsiarnikuullugu. Maannakkut Inuuteq Josefsen periassaaq. Aamma angungaatsiarpaa. Taava Ittukusuk Heilmann. Nuummiiginnassaagut. Arpalersorujussuarnianngilaq. Suu. Aamma iluatsippaa. Taava Uummannamut Steffen Knudsen. Aajuna tunuata tungaaniippoq. Piarilaariarluni. Uummannami periartussaq tullia tassaavoq Stephen Knudsen. Aamma ingerlatiinnarmik pisuffigilaaginnarpaa. Taava aamma Carl Bertel Jørgensen. Aamma ulluni siuliini Takutitsilluaqattaartoq. Suu. 2 meter 10-mut maannakkut periassaaq. Pisuffigilaaginnarami alliut. Suu. Tassa maannakkut 10 centimeterimik qullarneqassaaq tallimaagamik. 2 meter 20. Periartoq siulleq Andreas Johansen, Nuuk. Assut uku unammisut aliikkutaapput. Andreas Johansen. Aamma inorsaatiginngitsorujussuugaa. Taavalu maannakkut Inuuteq Josefsen. Aamma Nuuk. Aamma nuutsilluartorujussuuaa. Taava Ittukusuk Heilmann. 2 meter 20. Taavalu Steffen Knudsen Uummannami. Uummannami Steffen Knudsen. 2 meter 20-mut Steffen Knudsen. Tassa inorsaatiginngissuataara Carl Bertel Jørgensen. Aamma siullermeertumik iluatsippaa Carl Bertel Jørgensen. Taava maannakkut unammisut suli tamarmik tallimaapput. Taamaasilluni periagassaq 2 meter 30 centimeterimik qullarneqarpoq. Periaqqaartussaavoq Andreas Johansen, Nuuk. Tassanngaannarujussuarput qaffasittupilussuarmik pivugut, 2 meter 30. Kakkaak. Arpalersunngilarluunniit. 2 meter 30. Kunukappialussuit kissassorujoorput. Dommerioqarpoq. Qersalaaluarpoq susooruna. Tulliuppoq Inuuteq Josefsen, Nuuk. Aamma eqqorluarpaa. Tulliussalluni Ittukusuk Heilmann. Aamma arpalersorujussuarnissaanut pisariaqartitsinngilaq. Suu. Steffen Knudsen, Uummannami. teknikkigipput aamma. Suu, uani two foot high kickimisulli una teknikkiiffigitigivaa ilaa. Suu. Tulliuppoq Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Pissanganarpoq angutit inersimasut sorleq tikikkunikku unamminaralissaneraat. Suu. 2 meter 30 aajuna kissassaatigivaat. Suu. Massa aappalorsornartaqanngitsoq. Suu. Taava aamma 10 centimeter qullaqqippoq. 2 meter 40. Periaqqaartussiulleq tassaavoq Andreas Johansen, Nuuk. Aamma iluatsi. Inorsaatiginngitsorujussuuaa. Tulliulluni Inuuteq Josefsen, Nuuk. Assut uku angutit imminnut oqigipput. Andreas Johansenip suiluunniit tuuluni oqorpianngilaa. Suu. Piareersarluaqqaarpoq Inuuteq Josefsen Nuumminngaanneersoq. Piareerlualaarluni. Aamma siullermeernermi iluatsippaa, assaa portusoorujussuaq. Suu. Tulliutissaaq Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Ittukusuk Heilmann piareersarlualaarluni. 2 meter 40, siullermeerluni periassavaa. Aamma iluatsippaa. Taavalu Steffen Knudsen, Uummannami, 2 meter 40. Kakkaak piariaangaarami. Taava utaqqikkattoq. Atini taaneqarnissaa utaqqinnarpaa. Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Aamma una qulaasimalaaramiuk taamaattumik inissitsillualaarlugu aamma una qisuttaa aalavoq taamaattumik uttoqqissaarneqaqqilaartussaassaaq. Taamaappat uku angutit suli tamarmik iluatsitsissagunik 2 meter 50 angussavaat. Suu. Aamma Kaali Berthelip ukua siulliit inorsaatiginngippassittorujussuugami soorlumi aamma 2 meter 40 sapissanngikkaa. Ila. Taakku. Dommeriata tulliuttoq qaaqquinnarpaa. Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Tamatumuuna piareersarnermini piffissaq sivisunerulaartoq atorpaa. Suu. Ukununnga ukaninnga periartuni Steffen Knudsen taanna sekundialuinnarni piareersatuaavoq. Suu. Carl Bertel Jørgensen. Periarneq siulleq. Attunngilaarlugu. Suu. Aana. Soorlu una unioraa. Suu, uniuinnarpasippaa. Pissinnermini soorlu kingumukajaaq pissittoq. Carl Bertel Jørgensen. Aamma tassa uku unammisut tallimat anngunniunneq aqqusaarnikuugaat uani unammisaatsimi. Tassa taakkuuppullu nunatsinni one foot high kickimi unamminissami finalimut annguttuusut. Carl Bertelip soorlu inorpasinngikkaluaraa. Tassa Carl Bertel Jørgensen periarnerit aappaat 2 meter 40-mut. Aat. Kisiannili eqqorigaluarpaa taamaattorli periarnera akuerineqarani. Kingumukanneq pissikkami taamaattumik tunnermini ilaa balancerinniarnera ajornakusoorluni. Suu. Immaqa tummarneq kingulleq Qaangiingajaavigunarami. Tummarfissami naatsorsuutigisaanut. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq Carl Bertel Jørgensen. Iluatsinngippagu tassa qullarneqartarnera 5 centimeterikkaalissaaq. Suli piffissaqarluarpoq piareerluarnissaminut. Kingullermimmi eqqorigaluarpaa taamaallaat tunnera taanna apeqqutaaginnarluni. Suu. Dommerip tallini qullarpaa. Periarnissaa minutsi ataappaa. Aat. Tassa nassuni peqippaa tassaluuna periarnertut naatsorsuunneqarpoq. Suu. Taamaasilluni qaffariarneq 5 centimeterimik nikippoq. 2 meter 45. Periartussaq siulleq tassaalluni Andreas Johansen, Nuuk. Suliuna kissasserunartoq. Aana taanna inuk qungujussalik. Suu. Portussutissaanut inissinneqareermat maannakkut tassa Andreas Johansen Nuumminngaanneersoq periartussanngorpoq. Andreas Johansen. Assa. Isimmingaatsiarpaa. Suu. Tulliuttunilu piareertup isimmitseriartussaq tassaavoq Inuuteq Josefsen, aamma Nuuk. Kisianni uunga portussutsimut killinnermi tassa 5 centimeter malunnaataangaatsiartoq takoreerparput Carl Bertel Jørgensenip periarnerani. Aap, 10 centimeter nikinnera taanna Kaali Berthelip malugingaatsiarpaa kingullermik taava una. Suu. Aamma 5 centimeteriinnaagaluartoq. Soorunami malunnassaaq qivaajuna portussusaa qiviariaraanni. Aapanna, aapanna. Suu. 2 meter 45. Nunatsinni rekordi Minik Rasmussenip rekordерivaa 2 meter 75. Paffa, paffa. Suu. Tassa nipaarulluinnarput. Inuuteq Josefsenip piareerniarnerani. Immaqa meqqut nakkarpat tusaassagaluarpoq. Ila. Aamma Inussivimmi timersortarfiup ilaani sungiusartuerussimarpasikkami. Suu. Aamma massakkut pingaaruteqarami ila nipaallilluinnartoqartarnissaa. Suu. Dommerip tallini siaarpaa. Tassa piareerluinnalerpoq. Aat. Iluatsippaa. Ittukusuk Heilmann maannakkut Tullinnguup Paana nuannaarutigisorujussuuaa. Suu. 2 meter 45 siullermeernermi angunera. Ittukusuk Heilmann piareersarpoq. Periarneq siulleq Ittukusuk Heilmann, 2 meter 45-mut. Andreas Johansenip aamma Inuuteq Josefsenip siullermeerneq taanna iluatsereerpaat. Piareerluinnalerpoq. Tukkami pisseqqinngilarluunniit. Tassa. Tulliuppoq. Uummannami Stephen Knust. Aamma inorsaatigerpasinngitsorujussuuaa. Suu. Taamaasilluni 5 centimeterimik isimminneqartussaq qullarneqarpoq, 2 meter 50. Periaqqaartussaq tassaavoq Andreas Johansen, Nuuk. Suli tujuuluni atorpaa. Suli portugalivissorsimarpasinngilaa. Aamma kissasserlutik nissut qummuunngikkaluarlutik pisseqattaarami pissinnertarujussuuvoq. Maannakkut piareersarlualaarluni siulliulluni 1 meter 50. Periartussaassavaa. 2 meter. 2 meter 50. Suu. Assa. Assa. Puh. Taamaasilluni Andreas Johansenip misileeriarneq siulleq iluatsippaa, tulliuppoq Inuuteq Josefsen, Nuuk. Arpalersulernerminni inissittarfiit allanngoralaarput. Inuuteq taakunga teqeqqumut inissittarpoq. Ittukusuk. Taassuma akiata tungaanut. Suu. Teqeqqumut inissikkiartortarluni. Assigiinngisitaalaarput. Piareersarnerminni nikorfaffigerusutaat. Suu. Assaami qivi portusoorujussuuvoq 2 meter 50. Suu. Inuup nalinginnaasup tukersinnaanngilaq. Inuuteq Josefsen, Nuumminngaanneersoq. Periassalluni siullermeerluni piareersarpoq. Piareerluni nalunnguatsiarpoq. Dommerip tallinik kivippaa tassa minutsi ataallugu maanna piffissarilerpaa periarnissaminut. Aqqorpaa. Tassa nuannaarutigersuataarpaa. Suu. Kusanaq. Taamaasilluni tulliussaaq Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. 2 meter 50. Ittukusuk Heilmann. Piareerluni nalunnguatsiarpoq. Iluatsinngilaarlugu. Suu. Unioramiuk. Assorooqataanertarput. Taamatut ila tukkaangaminiu ataasiinnaq tussutigalugu timip oqimaassusaa tamaat nissup taassumalu kiisa nikorfassuttussaagamikku. Taavalu aamma ila ammukarnerugami taamaattumik una toqqaarpiarnermi naqitsineq timip oqimaassusaaninngaanniit suli oqimaannerussagami. Sungiusarluarsimanissaq tassani. Suu. Pingaaruteqartarpoq. Ingammik taama portutigisumik. Attoqallappaa. Ja. Tassa. Taamaasilluni tulliuppoq Uummannami Steffen Knudsen. 2 meter 50. Aa, pingallunaas kiisa qummukariarfissaarut. 2 meter 50 periarneq siulleq. Tassa massakkut ila ujammik killinganniippugut, suli sisamaapput. Suu. Taavalu periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaralugit qanorpiaq tulleriinneqarnissaat apeqqutaaginnalerluni. Ukunani kinguleruttunik ataaseq ujaminnissanngilaq, pingasut ujaminnassallutik. Suu. Tassa inersaatiginngippassikkaangamiuk. Suu. Taamaasilluni simmeriarneqartussaq qaffaallanneqarpoq 2 meter 55-imut. Periaqqaartussaq siulleq siuttussaavoq Andreas Johansen, Nuuk. Assut uku angutit kingulliit assut imminnut oqigipput. Teknikkiillutillu. Suu. Suli aana Andreasip kiatsinni tujuuluni takisuuneq oqorneq atorpaa. Suu. Aammi. Tassa. Tukingaatsiarpaa. Tulliuppoq Inuuteq Josefsen, Nuuk. Tassami soorlu killissaq anngutipajaalerunarpoq ilanngariartornissaminnut. Suu. Inuutip una 2 meter 50 angoqqarpasinnikuugamiuk, una pissanganarpoq qanoq periassaneraa. Kisianni uku allat, Andreas Johansen, Steffen Knudsenillu tamarmik assorujussuaq pissillaqqipput. Suu. Pissanganarpoq portussuseq killiffissaat sumiikkumaarnersoq. Suu. Sukataarnerpaaffissatsik suli tikissimarpasinnginnamikkit. Suu. Angalaartinnaveersaarnissaa taanna pingaaruteqartarami. Ilaannikkut aamma allunaasaq qipisimariartoq makaavinnerani aalaleriartorsinnaasarami. Suu. Ilaatigut aatsaannarmi inuuteq imaluunniit Andreas Johansenip sakkortungaatsiartorsuarmik isimmikkamiuk. Suu. Eqqoriagassuuna anginngilaq, taama portugisumut pissinnerinnaanngilaq, kisianni aamma qullarnerpaaffissap inissarpiarpiaa una centimeterpassuunngillat angissuserisai uuma eqqoriagassaasa. Suu. Inuuteq Josefsen. Oqajaartoorsimanersugununa oqaraluaratta unnusserpallaarniarina. Torluusaraluarpara. Kisianni uku isiginnaakkagut nuanneqaat. Suu. Periarneq siulleq, 2 meter 55, Inuuteq Josefsen. Inuuteq Josefsen. Centimeteri soorlu inulaaraa. Taakku centimeterit tallimat. Malugivai. Suu. Malugingaatsiarpai. Kisianni suli periarfissat marluupput. Taamaassinnaavoq pisissinnaanini tamakkivinnagu aatsaat pisissimasoq. Eqqarsaatigillualaarlugu. Tassa maanna kinguleruttut tassaapput Andreas Johansen, Inuuteq Josefsen, Ittukusuk Heilmann aamma Steffen Knudsen. Ittukusuup 2 meter 50 aappassaaneernermi iluatsippaa. Taasiarlugu iluatsinngereerlugu. Tunniulaaraajuna. Suu. Portussusaa ajorunanngikkaluarpoq. Suu. Aana aamma Niels Benjaminsenip ussersornerani ajoqutarissagaanni. Taamaappasippoq aana. Niulaannguaramiuk. Suu. Annertunngilaq. Portussusaa ajunngikkaluarpoq. Suu. Suu. Periarnerit aappaat maannakkut. Periarnerit. 2 meter 55. Maanga kalliinnarmik aamma tassa peqqutaalertussaagamik iluatsittut iluatsinngitsullu. Amerlassusaat. Piareersarlualaarluni. Inuuteq Josefsen. Periarnissami piareersarpoq. Aat. Ajalippoq. Dommerip tallini kivippaa. Minutsi ataaseq ataallugu maanna piffissarilerpaa. Right. Aamma tassa uniorpaa. Tassa periarnerit pingajuat. Suu. Tassa taamaalillutik unammisut pingasut kingulerupput. Ittukusuk Heilmann. Uani periarnermini 2 meter 55 eqqorsinnaaguniuk ujammimik qulakkeerinnissaaq peqqutaaginnalerumaarpoq. Ujammik sumi sanaajussanersoq. Suu. Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Ala, uniulaalaannguarpa. Aana. Ai. Annikitsuararsuaq. Annikitsuararsuaq. Tusartunngilaq. Suu. Millimeteriinnarpasippoq. Periarnerit aappaat maannakkut piareersarfigissavaa 2 meter 55. 2 meter 50 periarnerit aappaanni iluatsippaa. Taavalu. Inuuteq Josefsenip 2 meter 50 siullermeernermi iluatsinnikuuaa. Taanna takussavarput ittukusuup una 2 meter 55 iluatsinngitsuussagaluarpagut, taakkua siuliini pisut apeqqutaalertussaagamik kina ujaminnattunut akuujumaarnersoq eqqarsaatigalugu. Suu. Ai, iluatsippaa. 2,55 tulliutissaaq Steffen Knudsen, Uummannaq. Taamaasilluni Inuuteq Josefsen nummer 4-nngorpoq, Carl Bertel Jørgensen nummer 5-inngortoq. Taavalu ukua kinguleriiaat pingasut qanoq tulleriinneqarumaarnersut apeqqutaaginnalerpoq. Suu. Steffen Knudsen Uummannami periartussanngorpoq. Ukua periarnerit ilaanni sorlermiunerpoq una Andreas Johansen alutorsartitilaavissorpoq arpalersunngiivilluni. Suu. Qummut tukeramiuk. Suu. 2 meter 60 maannakkut ila. 2 meter, 2 meter 55-imiipput taava. Steffen Knudsen. Tulliani 2 meter 60-imut qullartussaavoq. Suu. 2 meter 40-qoraa Andreas. Dommerimik tupatsitsivoq. Steffen Knudsen Uummannami piareersarpoq. Aana piareerivippoq. Aamma Steffen Knudsenip siullermeernermi 2 meter 55 iluatsippaa. Taavalu maannakkut 2 meter 60. Portussuseq 5 centimeterimik qaffaallatsinneqariarmat. Qaffaallatsinneqarnissaa utaqqilaariarlugu tassa periartussaq siullerpaaq tassaavoq Andreas Johansen, Nuuk. Kakkaak 2 meter 60. Suu. Kiatini takisuumik talilik peersimavaa. Suu. Tassa. Kissassimavoq. Suu. Sukaffini, sukataarfini tikikannersimavaa. 2 meter 60, Andreas Johansen. Portussusissaanut inissillualaarlugu minutsilersuut aatsaat aallartinneqassaaq. 2 meter 60. Aalalaarami taamaattumik unitsillualaarlugu. Imaluunniit Inuttaata ajorusimannginnerpaa. Taava tassa Andreas Johansenip aamma 2 meter 60 siullermeernermi iluatsippaa. Andreas Johansen 2018-imi inuusuttuni Arctic Winter Gamesimi unammeqataavoq. Taamanikkut sølvinnalluni one foot high kickimi qullernerpaaffia 2 meter 69. Taava pissanganarpoq ukioq manna nunatsinni rekordi qanoq qanillitigisinnaassaneraa. Taamatut taamaammiippoq Steffen Knudsen Uummannamiittoq. Maanna periartussanngorpoq Ittu Kusuk Heilmann.